Mae bod yn llysgenhad i'r Coleg Cymraeg yn brofiad gwych i roed ar CV. A gwneud ffrindiau gyda llysgenhadon o brifysgolion eraill. Quizzes byw. Cyfle ni bach fwy arian i fynd allai enjoio. Fi wedi cael loads o cyfleoedd i bod ar ei gwefannau cymdeithasol yn siarad yn gyhoeddus, sydd yn dda oherwydd dwi yn y diwydiant creadigol sydd yn rhoi cyfleoedd gwych i fi am y dyfodol. Creu blogiau. Dwi'n dod i nabod llysgenhadon eraill o brifysgolion gwahanol ar draws Cymru. Yw'r holl gyfleoedd mae'r coleg yn ei roi ni. Ar-lein wrth bosti ar y cyfryngau cymdeithasol. Pres ychwanegol. Ffrindiau newydd. Creu fideos. Bod yn rhan o gymuned Gymraeg. Cyfleoedd ydych chi'n gael. Instagram takeovers. Ni wedi gallu gwneud sawl peth i annog myfyrwyr i siarad Cymraeg, i wneud pethau drwy'r Gymraeg, a na'r swydd bwysicaf sydd gyda ni fel llysgenhad. Codi hyder. Mae'r gwaith mae'r coleg yn ei roi i ni yn gymaint o hwyl i wneud ac yn seibiant gret o waith prysur y brifysgol. Pres ychwanegol sy'n gret i wario'r ddillad. Siarad yn gyhoeddus a'r gallu gyflwyno'n hyderus. Dwi wedi gwneud pethau newydd. Dwi wedi sgwennu'n academaidd yn Gymraeg am y tro gyntaf. Dwi rwan ar Twitter, dwi ar Instagram. Dwi wedi cynrychioli'r Coleg Gymraeg yn Bangor. A ia, dwi wedi sylweddoli, dwi wedi gwneud pethau sydd teimlo chydig bach yn anghyfforddus i ddechrau, a ni'n dod i arfer. Ar ei fath efo yr hyfforddiant i fod yn nyrs, ti'n gorfod trio pethau newydd a gwneud pethau newydd sydd hefyd yn stretchio chdi chydig bach. So, ie, profiad da iawn. Gweithio atho llysgenhad i'r Coleg Cymraeg yn gret. Chi sy'n dewis faint o waith ydych chi'n gwneud. Mae'n edrych o ar y CV a ydych chi'n cael eich talu am wneud o. Felly, so ddim byd drwg i ddweud. Gwneud ffrindiau efo bobl o brifysgolion eraill. Cyfle i hyrwyddo'r Gymraeg ac mae'n edrych yn gret ar y CV. Dwi'n siŵr wneud pwy bynnag sy'n neud y flwyddyn nesaf, fwynhau o, a mae'r pres yn handi iawn hefyd. Mae o'n ffantastig. Mae'n gyfle gwych, felly ewch amdani. Ewch amdani.